Camille. Ah, portons dans les bois ma triste inquiétude. Oh Camille, l'amour aime la solitude. Ce qui n'est point Camille est un ennui pour moi. Là, seul, celui qui t'aime est encore avec toi. Que dis-je? Ah, seul et loin d'une ingrate chérie. Mon cœur sait se tromper. L'espoir, la rêverie, la belle illusion la rendent à mes feux. Mais sensible, mais tendre, et comme je la veux, de ces refus d'après, oubliant l'artifice. Indulgente à l'amour, sans fierté, sans caprice, de son sexe cruel n'ayant que les appâts. Je la feins quelquefois attachée à mes pas. Je l'égare et l'entraîne en des routes secrètes. Absente, je la tiens en des grottes muettes. Mais présent, à ses pieds m'attendent les rigueurs, et, pour des songes vains, de réelles douleurs. Camille est un besoin dont rien ne me soulage. Rien à mes yeux n'est beau que de sa seule image. Près d'elle, tout comme elle est touchant, gracieux. Tout est aimable et doux et moins doux que ses yeux. Sur l'herbe, sur la soie, au village, à la ville, partout, reine ou bergère, elle est toujours Camille. Et moi toujours l'amant trop prompt à s'enflammer. Quel outrage, qui l'aime et veut toujours l'aimer. Va, sonore habitant de la sombre vallée. Vole, invisible écho, voix douce, pure, ailée, qui, tant que de Paris m'éloigne les beaux jours, aime à répéter mes vers et mes amours. Les cieux sont enflammés. Vole, dis à Camille que je l'attends. Qu'ici, moi, dans ce bel asile, je l'attends. Qu'un berceau de platane épais l'amène en cette grotte, ici, parmi l'herbe odorante, d'où l'œil même du jour ne saurait approcher, et qu'égaye en courant l'eau, fille du rocher. Ô ligne que sa main, que son cœur a tracée, ô non baisé 100 fois, crainte bientôt chassée. Oui, cette longue route et ces nouveaux séjours, je craignais. Mais enfin mes lettres, nos amours, ma mémoire, partout sont tes chères compagnes. Dis vrai, suis-je avec toi dans ces riches campagnes, où du ronnet dompté, larve trouble et fangeux, vient grossir et suer le cristal orageux. Ta lettre se promet quand ces nobles rivages, où Sénart épaissit ses immenses feuillages, des vers pleins de ton nom attendent ton retour, tout trempés de douceur, de caresses, d'amour. Heureux qui, tourmenté de flammes inquiètes, peu du permesse encore visiter les retraites, et loin de son amante, égayant sa langueur, calmé par des chansons les troubles de son cœur. Camille, où tu n'es point, moi je n'ai pas de muse. Sans toi, dans ces bosquets, l'icône me refuse. Les cordes de la lyre ont oublié mes doigts, et les cœurs d'Apollon méconnaissent ma voix. Ces regards purs et doux, que sur ce coin du monde verse d'un ciel ami l'indulgence féconde, n'éveille plus mes sens ni mon âme. Ces bords, au bout de leur si belle étalé les trésors,
Ces ombrages n'ont plus d'aimables rêveries, et l'ennui taciturne habite ces prairies. Tu fis tous leurs attraits, ils fuyaient avec toi, sur le rapide char qui t'éloignait de moi. Errante et fugitive, je demande Camille, à ces antres, souvent notre commun asile, où je vais te cherchant dans ces murs attristés, sous tes lambris, jamais par moi seul habité, où ta harpe se tait, où la voûte sonore fut pleine de ta voix et la répète encore, où tous ces souvenirs cruels et précieux d'un humide nuage obscurcissent mes yeux. Mais pleurer ta mère pour une belle absente, il n'est doux de pleurer qu'au pied de son amante. Pour la voir s'attendrir, caresser vos douleurs, et de sa belle main vous essuyez vos pleurs. Vous baisez, vous grondez, jurez qu'elle vous aime, vous défendre une larme et pleurer elle-même. Eh bien, sont-ils bien tous empressés à te voir? As-tu sur bien des cœurs promené ton pouvoir? Vois-tu tes jours suivis de plaisir et de gloire, et chacun de tes pas compter une victoire? Oh, quel est mon bonheur si, dans un bal bruyant, quelque belle tout bas te reproche en riant, d'un silence distrait ton âme enveloppée, et que sans doute ailleurs elle est mieux occupée. Mais Dieu, puisses-tu voir, sous un ennui rongeur, de ta chère beauté flétrir toute la fleur, plutôt que d'être heureuse à grossir tes conquêtes, d'aller chercher toi-même et désirer des fêtes, ou sourire le soir, assise au coin d'un bois, aux éloges rusés d'une flatteuse voix, comme font trop souvent de jeunes infidèles, sans songer que le ciel n'épargne point les belles. Invisible, inconnu, Dieu, pourquoi n'ai-je pas, sous un voile étranger, accompagné tes pas? J'ai pu de ton esclave, ardent, et pris de zèle, porter, comme le cœur, le vêtement fidèle. Quoi? D'autres loin de moi te prodiguent leurs soins, devinent tes pensées, tes ordres, tes besoins. Et quand d'âpres cailloux la pénible rudesse de tes pieds délicats offense la faiblesse, mes bras ne sont point là pour presser lentement ce fardeau cher et doux et fait pour un amant. Ah, ce n'est pas aimer que prendre sur soi-même, de pouvoir vivre ainsi loin de l'objet qu'on aime. Il fut un temps, Camille, où plutôt qu'à me fuir, tout le pouvoir des dieux tu contrainte à mourir. Et puis de ton charmant à l'être me demande ce que je veux de toi, ce que je te commande. Ce que je veux, dis-tu, je veux que ton retour te paraisse bien lent. Je veux que nuit et jour, tu m'aimes, nuit et jour, hélas, je me tourmente. Présente au milieu d'eux, sois seule, sois absente. Dors en pensant à moi, rêve-moi près de toi. Ne vois que moi sans cesse, et sois tout avec moi. Eh bien, je le voulais. J'aurais bien dû me croire. Tant de fois à ses torts, j'ai cédé la victoire. Je devais une fois du moins, pour la punir, tranquillement l'attendre et la laisser venir. Non, oubliant quel cri, quelle aigre impatience, hier sut me contraindre à la fuite, au silence. Ce matin, de mon cœur trop facile bonté, je veux la ramener sans blesser sa fierté. J'y vole. Contre moi, je lui cherche une excuse. Je viens à lui pardonner, et c'est moi qu'elle accuse. C'est moi qui suis injuste.
ingrat, capricieux, je prends sur sa faiblesse un empire odieux, et sanglots et fureur, injures menaçantes, et larmes, à couler toujours obéissantes. Et pour la paix il faut, loin d'avoir eu raison, confus et repentant, demander mon pardon. Oh Camille, Camille. Ils se glissèrent, amis, chez qui la table est prête, et la belle Saxonne est aussi de la fête, et Rose, qui jamais ne lasse les désirs, et dont la danse molle aiguillonne au plaisir. J'y consens, avec vous je suis prêt à m'y rendre. Allons, mais si Camille, ô Dieu, vient à l'apprendre, quel orage suivra ce banquet tant vanté, s'il faut qu'à son oreille un mot en soit porté. Oh, vous ne savez pas jusqu'où va son empire. Si j'ai loué des yeux, une bouche, un sourire, ou si, près d'une belle assise en un repas, nos lèvres en riant ont murmuré tout bas, elle a tout vu. Bientôt cri, reproche, injure, un mot, un geste, un rien. Tout était un parjure. Chacun, pour cette belle, avait vu mes égards. Je lui parlais des yeux, je cherchais ses regards. Et puis des pleurs, que même non sur sa cendre, à sa mère immortelle en a moins fait répandre. Que dis-je? Sa vengeance ose en venir au cou. Elle me frappe. Et moi, je feins dans mon courroux de la frapper aussi, main d'une main légère. Et je baisse sa main puissante et colère, car ses bras ne sont forts qu'aux amoureux exploits. La fureur ne peut même aigrir sa douce voix. Ah, je l'aime bien mieux injuste qu'indolente. Sa colère me plaît et décèle une amante. Si j'ai peur de la perdre, elle tremble à son tour, et la crainte inquiète et fille de l'amour. L'assurance tranquille est d'un cœur insensible. Loin, à mes ennemis, une amante paisible. Moi, je hais le repos. Quel que soit mon effroi de voir de si beaux yeux irrités contre moi, je me plais à nourrir de communes alarmes. Je veux pleurer moi-même, ou voir couler ses larmes, accuser un outrage ou calmer un soupçon, et toujours pardonner ou demander pardon. Mais quels éclats, amis. C'est la voix de Julie. Entrons. Oh, quelle nuit. Joie, ivresse, folie. Que de seins enveillés mollement pressés, malgré de vains efforts que d'appâts caressés, que de charmes divins forcés dans leur retraite. Il faut que de la scène, au cri de notre fête, le flot résonne au loin, de nos jeux égayés. Et quand sont les voisins le marchand éveillé, écoutant nos plaisirs d'une oreille jalouse, redouble ses baisers à sa trop jeune épouse. Ah, des pleurs, des regrets. Lisez, amis, c'est elle. On m'outrage, on me chasse, et puis on me rappelle. Non, il fallait d'abord m'accueillir sans détour. Non, je n'irai point. La nuit tombe, j'accours. On s'excuse,
on gémit. Enfin, on me renvoie. Je sors. Chez mes amis, je viens trouver la joie. Et parmi nos festins, billets repentants, bientôt me suit, vient me dire qu'on m'attend. Écoute, jeune ami de ma première enfance, je te connais. Malgré ton aimable silence, je connais la beauté qui t'a contraint d'aimer, qui t'agite tout bas, que tu n'oses nommer. Certes, un beau jour n'est pas plus beau que son visage, mais si tu ne veux point gémir dans l'esclavage, sache que trop d'amour excite leur dédain. Laisse-la quelquefois te désirer en vain. Il est bon, quelque orgueil non s'enivre si belle, de leur montrer pourtant qu'on peut se passer d'elle. Viens, et loin d'être faible, allons, si tu m'en crois, respirer la fraîcheur de la nuit et des bois. Car dans cette saison de chaleur étouffée, tu sais, le jour n'est bon qu'à donner à Morphée. Allons. Et pour Camille, elle n'a qu'à dormir. Passons devant ces murs. Je veux, pour la punir, je veux qu'à son réveil demain on lui rapporte qu'on m'a vu. Je passais sans regarder sa porte. Qu'elle s'écrie alors, les larmes dans les yeux, que tout homme est parjure et qu'il n'est point de Dieu. Tiens, c'est ici. Et voilà ces jardins solitaires, tant de fois attentifs à nos tendres mystères. Et là, tiens, sur ma tête et son lit amoureux, les chéris, tant de fois fatigués de nos jeux. Ah, le verre et le lin, délicate barrière, laisse voir à nos yeux la tremblante lumière, qui, jusqu'à l'aube, autant moins que le sien vermeil, veille près de sa couche et garde son sommeil. C'est là qu'elle m'attend. Oh, si tu l'avais vue, quand, fermant ses beaux yeux, mollement étendus, laissant tomber sa tête, un calme pur et frais, comme aux anges du ciel fait reluire ses traits. Ah, je me venge aussi plus qu'elle ne mérite. Un vain caprice, un rien. Amis, fuyons bien vite. Fuyons vite, courons. Mes projets seront sûrs quand je ne verrai plus sa porte ni ses murs. Allons, l'heure est venue. Allons trouver Camille. Elle me suit partout. Je dormais, seul tranquille. Un songe me l'amène, et mon sommeil s'enfuit. Je la voyais en songe au milieu de la nuit. Elle allait me cherchant sur sa couche fidèle, et me tendait les bras et m'appelait près d'elle. Les songes ne sont point capricieux et vains. Ils ne vont point tromper les esprits des humains. De l'Olympe, souvent un songe est la réponse. Dans tous ceux des amants, la vérité s'annonce. Quel air suave et frais, le beau ciel, le beau jour, les dieux me la gardaient. Il est fait pour l'amour. Quel charme de trouver la beauté paresseuse, de venir visiter sa couche matineuse, de venir la surprendre au moment que ses yeux s'efforcent de s'ouvrir à la clarté des cieux. Tous dans son éclat, et fraîche, et reposée, semblable aux autres fleurs, fille de la rosée. Ah, quand j'arriverai, si, livré au repos, ses yeux n'ont point encore secoué les pavots, oh, je me glisserai vers la plume indolente, doucement, pas à pas, et ma main caressante, et mes fougueux transports feront à son sommeil succéder un subit mais un charmant réveil. Elle reconnaîtra le mortel qui l'adore,
et mes baisers longs t'en empêcheront encore, sur ses yeux, sur sa bouche, empressés de courir, sa bouche de se plaindre et ses yeux de s'ouvrir. Mais j'entrevois enfin sa porte souhaitée. Que de bruit, que de chars, qu'il faut l'agiter. Tous vont revoir leurs biens, leurs chimères, leur or. Et moi, tout mon bonheur, Camille, mon trésor. Hier, quand malgré moi je quittais son asile, elle m'a dit « Pourquoi t'éloigner de Camille? Tu sais bien que je meurs si tu n'es près de moi. » Mais Camille, je viens, j'accours, je suis chez toi. Le gardien de tes murs, ce vieillard qui m'admire, m'a vu passer le seuil et s'est mis à sourire. Bon, j'ai su, les amants sont guidés par les dieux. Monté sans l'un obstacle, j'ai fui tous les yeux. Ah, que vois-je? Pourquoi ma porte accoutumée? Cette porte secrète est-elle donc fermée? Camille, ouvrez. Ouvrez, c'est moi. On ne vient pas. Ciel, elle n'est point seule. On murmure tout bas. Ah, c'est la voix de Lys. Elles parlent ensemble. Où se hâte? L'on court. On vient enfin. Je tremble. Qu'est-ce donc? À m'ouvrir, pourquoi tous ces délais? Pourquoi ces yeux mourants et ces cheveux défaits? Pourquoi cette terreur dont vous semblez frapper? D'où vient qu'en me voyant Lys s'est échappée? J'ai cru, prêtant l'oreille, ouïr entre vous deux des murmures secrets, des pas tumultueux. Pourquoi cette rougeur, cette pâleur subite, perfide? Un autre amant? Ciel, elle a pris la fuite. Ah Dieu, je suis trahi. Mais je prétends l'avoir. Lys, Lys, ouvrez-moi, parlez. Mais fol espoir. La digne confidente auprès de sa maîtresse lui travaille à loisir quelque subtile adresse, quelques discours profonds et de raison pourvus, par qui, ce que j'ai vu, je ne l'aurais point vu. Dieu, comme elle approchait, sexe ingrat, faux, perfide, s'essayant, effronté à la fois et timide, voulant hâter l'effort de ses pas languissants, voulant m'ouvrir des bras fatigués, impuissants, abattu et sa voix altérée, incertaine, ses yeux anéantis ne s'ouvrant plus qu'à peine, ses cheveux en désordre et rajustés en vain, et son haleine encore agitée, et son sein, des caresses de feu sur son sein imprimé, et de baisers récents ses lèvres enflammées. J'ai tout vu, tout m'a dit une coupable nuit. Sans même oser répondre, interdite, elle fuit. Sans même oser tenter le hasard d'un mensonge. Et moi, comme abus des promesses d'un songe, je venais, je courais, sûr d'être souhaité, plein d'amour et de joie et de tranquillité. Non, je ne l'aime plus. Un autre la possède. On s'accoutume au mal que l'on voit sans remède. De ces caprices vains, je ne veux plus souffrir. Mon élégie en pleurs, ne sait plus l'attendrir. Allez, muse, partez. Votre arme est inutile. Que me font vos lauriers? Vous laissez fuir Camille. Près d'elle, je voulais vous avoir pour soutien.
Allez, muse, partez, si vous n'y pouvez rien. Voilà donc comme on aime. On vous tient, vous caresse. Sur les lèvres toujours on a quelques promesses. Et puis, laissez-moi, souvenir ennemi, projet, attente, espoir qu'elle m'avait permis. Nous irons au hameau, loin, bien loin de la ville, ignoré et content, un silence tranquille ne montrera qu'au ciel notre asile écarté. Là, son âme viendra m'aimer en liberté, fuyant d'un luxe vain l'entrave impérieuse, sans suite, sans témoin, seule et mystérieuse. Jamais d'un œil mortel un regard indiscret n'osera la connaître et savoir son secret. Seul, je vivrai pour elle, et mon âme empressée épiera ses désirs, ses besoins, sa pensée. C'est moi qui ferai tout, moi qui de ses cheveux sur sa tête le soir assemblerai les nœuds. Par moi, de ses atours à loisir dépouillés, chaque jour par mes mains la plume amoncelée la recevra charmante, et mon heureux amour tuera chaque nuit cet ouvrage du jour. Sa table par mes mains sera prête et choisie. L'eau pure de ma main lui sera l'ambroisie. Seul, c'est moi qui serai partout, à tout moment, son esclave fidèle et son fidèle amant. Tels étaient mes projets, qu'insensé volage, le vent dissipé parmi de vains nuages. Quand d'un long espoir on flatta ses désirs, on n'y renonce point sans peine et sans soupir. Que de fois, je t'ai dit, garde d'être inconstante. Le monde entier déteste une parjure amante. Fais-moi plutôt gémir sous des glaives sanglants. Avec le feu plutôt déchire-moi les flancs. Oh honte, à deux genoux j'exprimais ces alarmes. J'allais couvrant tes pieds de baisers et de larmes. Tu me priais alors de cesser de pleurer. En foule tes serments venaient me rassurer. Mes craintes t'offensaient. Tu n'étais pas de celles qui font jeu de courir à des flammes nouvelles. 1000 sceptres à faire pour ébranler ta foi. Et c'était rien au prix du bonheur d'être à moi. Avec de tels discours, tu m'aurais fait croire aux clartés du soleil dans la nuit la plus noire. Tu pleurais même, et moi, l'âme défiée, j'allais avec l'olin dans tes yeux essuyés, ces larmes lentement et malgré toi séchées. Je baisais ceux-là qui les avait touchés. Bien plus, pauvre insensé, j'en rougis. 1000 fois, ta louange a monté ma lyre avec ma voix. Je voudrais que Vulcain et l'onde tout s'oublie eût consumé ces vers témoins de ma folie. La même lyre encore pourrait bien me venger, perfide. Mais non, non, il faut n'y plus songer. Quoi? Toujours un soupir vers elle me ramène. Allons, haïssons-la, puisqu'elle veut ma haine. Ouais, je l'ai, je jure. Et serment superflu, n'ai-je pas dit assez que je ne l'aimais plus? Reste avec nous, ô Père des bons vins. Dieu propice, ô Bacchus, toi dont les flots divins versent le doux oubli de ces mots qu'on adore. Toi
devant qui l'amour s'enfuit et s'évapore, comme de ces cristals aux mobiles éclairs, tes esprits adorants s'exhalent dans les airs. Eh bien, mes pas ont-ils refusé de vous suivre? Nous venons, disiez-vous, te conseiller de vivre. Au lieu d'aller gémir, mendier des dédains, suis-nous, si tu le peux. La joie nos festins t'appelle. Viens, les fleurs ont couronné la table. Viens, viens et consoler ton âme inconsolable. Vous voyez, mes amis, si de ce noble soin, mon cœur tranquille et libre avait aucun besoin. Camille dans mon cœur ne trouve plus des armes, et je l'entends nommer sans trouble, sans alarme. Ma pensée est loin d'elle, et je n'en parle plus. Je crois la voir muette et le regard confus, pleurante. Sa beauté présomptueuse et vaine lui disait qu'un captif, une fois dans sa chaîne, ne pouvait songer. Mais que nous font ces ennuis? Jeune homme, apporte-nous d'autres fleurs et des fruits. Qu'est-ce, ami? Nos éclats, nos jeux se ralentissent. Que des vers plus grands dans nos mains se remplissent. Pourquoi vais-je languir ces vins abandonnés, sous le liège tenace encore emprisonné? Voyons si ce premier, fils de l'Andalousie, faudra ceux dont Madère a formé l'ambroisie, ou ceux dont la Garonne enrichit ses coteaux, ou la vigne foulée au pressoir de Cîteaux. Non, rien n'est plus heureux que le mortel tranquille, qui, cher à ses amis, à l'amour indocile, parmi les entretiens, les jeux, les banquets, laisse couler la vie, n'y pense jamais. Ah, qu'un front et qu'une âme à la tristesse en proie feignent malaisément et le rire et la joie. Je ne sais, mais partout je l'entends. Je la vois. Son fantôme attrayant est partout devant moi. Son nom, sa voix absente erre dans mon oreille. Peut-être au feu du vent que l'amour se réveille, sous les bosquets de Chypre, à Vénus consacrée, Bacchus mûrit l'azur de ses pampres dorés. J'ai peur que, pour tromper ma haine et ma vengeance, tous ces dieux malfaisants ne soient d'intelligence. Du moins il m'en souvient, quand autrefois, auprès de cet ingrat aimé, en nos festins secrets, je portais à la hâte à ma bouche ravie la coupe demi-pleine à ses lèvres saisies. Ce nectar de l'amour ministre insidieux, bien loin de les éteindre, aiguillonnait mes feux. Ma main courait saisir, de transport chatouillé, sa tête noblement folâtre, échevelée. Elle riait, et moi, malgré ses bras jaloux, j'arrivais à sa bouche, à ses baisers si doux. J'avais soin de reprendre, utile stratagème, les fleurs que sur son sein j'avais mises moi-même. Et sur ce sein, mes doigts égarés, palpitants, les cherchaient, les suivaient et les ôtaient longtemps. Ah, je l'aimais alors, je l'aimerais encore, si de tout conquérir la soif qui la dévore eût flatté mon orgueil au lieu de l'outrager. Si mon amour n'avait qu'un outrage à venger, si un crime nouveau n'avait trop su l'éteindre, si je ne l'abhorrais, qu'un cœur est à plaindre de s'être son amour longtemps accoutumé. Il faut n'aimer plus ce qu'on a tant aimé. Pourquoi, grand Dieu, pourquoi la faites-vous si belle? Mais ne me parlez plus, ami, de l'infidèle. Que m'importe qu'un autre adore ses attraits, qu'un autre soit le roi de ses festins secrets. Que tous deux en riant, ils me nomment peut-être, de ses cheveux épars, qu'un autre soit le maître, qu'un autre ait ses baisers, son cœur, qu'une autre main poursuive lentement des bouquets sur son sein. Un autre, je n'ai pu en souffrir la pensée.
Riez, ami. Nommez ma fureur insensée. Vous n'aimez pas, et j'aime, et je brûle, et je pars, me coucher sur sa porte, et pleurer ses regards. Elle entendra mes pleurs, elle verra mes larmes, et dans ses yeux divins, pleins de grâce, de charme, de sourire ou la haine, arbitre de mon sort, vont ou me pardonner, ou prononcer ma mort.